Vaovao farany, mitokona zareo ao amin'ny antoko BMS zany hoe botra mignon et sexy amizao ora izao. Ka misy namana iray ty nde malay fagnontaniagna anay tsy izy moa zegny fa nde matao ONILAHY ke zavizavy aminay inona ny antony mampitokona anareo. Ny antony mampitokona zegny dia entsika zay eo isaka zay miboaka ataon'olo anao ty na naventy fa magnagnagna tegna hely ora antegna mbola vo 5 kilo fo avesy anjare mihinagna raha mafaiky beky miegny zegny. Ke tsy marina zegny ONILAHY. Hitanao raha mse raha mafaiky ko nampiegny ohatry zay fa niegny kilemon vadiningady la mafaiky nefa izy mbola botra fô. Olo mahety taventy ke olo maventy tagnenandre egny abotragna anaty mamberinao tonga ho azy fa za mihitsy ndrô nifegny nihinagna labière nifegny nihinagna ampalibe nifegny nihinagna ampango nifegny nihinagna sorbe vary 10 plat hoaniky zaza raiky. Keny zegny afatranao farany monsieur ONILAHY zegny dia za ty tsy agnano régime za ty tsy agnano régime ambila fô matina botragna baba fa za ty tsy agnano régime za ty tsy agnano régime za ty tsy agnano régime nde hoboatra be karakory baba wa za ty tsy agnano régime. Ambila fô agnazala tsy aboko tsy tô zay voly mihinagna paty ambila fô agnazara tsy nify tsy tô zay voly mihinagna katy na migiaka toaka anao na olo tsy mpigiaka toaka kofa avy andrangalanjagna aranao anao tsy maintsy foaty fialamboly tegna tiako finanagna baba maok frite antsaromanga telogna amy jus de coca ka avy amina edy donc tsisy ny taille mannequin fa taille botra misy vergeture zegny ny revenay za tsy mafo vola milamba lafo kiraro lafo mafana raha tegna andaniako volana karazagna hany miala tsigny dokotera fa za tsy volo toaka kenao ke onimbola tsy volo fô ndefa nao vala koaka conseil yafa miagna zao za fa régime zegny tsy ôhatra ary magnanaova sport akafitragnany régime za ty tsy sport raiky zegny fa danse fô. Mba iny dansenao ony dinolo botra ke mankory madinolo botra zegny tremblement de jaboire de garadou mba ataovy edy mazava itsika dinolo botra dinolo botra dinolo botra dinolo botra ahonsakontsagna boko ahonsakontsagna boko mionsakontsagna garadou kofa monsakontsagna boko za ty tsy agnano régime za ty tsy agnano régime ambila fô matina botragna baba fa za ty tsy agnano régime za ty tsy agnano régime za ty tsy agnano régime nde hoboatra be karakory baba wa za ty tsy agnano régime. Bigop manafina botra jiaby ndraiky manafina mahezy mihinan-kanigny tsy mety maventy agny andre izy magniko bikibikonjare koa azinao koa bikibikonjare anao na mahe na botra ka fa tianao vatagnanao kifedo azy magniko bikon'olo magnanaova maventy na magnanaova mahe koa zegny edy bisou. Vaovao farany, mitokona zareo ao amin'ny antoko BMS zany hoe botra mignon et sexy amizao ora izao. Ka misy namana iray ty nde malay fagnontaniagna anay tsy izy moa zegny fa nde matao ONILAHY ke zavizavy aminay inona ny antony mampitokona anareo. Ny antony mampitokona zegny dia entsika zay eo isaka zay miboaka ataon'olo anao ty na naventy fa magnagnagna tegna hely ora antegna mbola vo 5 kilo fo avesy anjare